Katuqt'añäni, mayni jilata akanki, jilata Santos Zaire Ramos, jupaw akankaraki, jupaxa khaysa provincia Pacajes, municipio de Corocoro, cantón marka San Andrés de Topoco markata jutant'awarakitan. Kamisaki jilata Santos, aski jayp'ukipan. Waliki, aski jayp'ukipanaya jilata periodista, ukhamaraki mä ch'allalla purt'anta aka Radio San Gabriel taypiru. Waliki jilata Santos, jumanakaniya wakt'ayasisipta, jach'u qhatu apasin, sasin, sawaynin, a ver, jay uksa tuqit qhanañcht'awayapxita jilata Santos. Chiqpachawa aka marka Topoco, San Andrés de Topoco, aka San Andrés urunakaniya jak'achanki, ukakipanwa markachirinakaxa jawillt'aski, ¿no? Autoridades políticas, sindicales, mallkus originarios, jawillt'apxiwa taqpacha aka 20 provincia, ukhamaraki aka nueve departamentos, sañän ukham. Ukanakar mä feria anual, khapach maranakatpach utjatäna feria anual, feria internacional, ukham uñt'ataw. Entonces, ukaru jawillt'ata, entonces, ukaru nayas jawillt'ata como ex autoridad, ¿no? Janiw nayax kawki cargonkti, ¿no? Entonces, mä ex autoridad, ukham aka radior purt'ankisin jawillt'awañ muntxa, sasinataki uka feriar purt'anipxam taqpacha, khä 20 provincia, niya purinuqt'apxiwa, ¿no? Warunaka purinuqt'apxi, entonces, ya chiq qharür, jurpür, ya hasta purinuqt'apxi hasta 30, aka jueves urkamaw feria anual, ukax apasini, uywa qhatunakampi tukt'asiwayxani. Jawillt'atawa khaysa departamento de Sucre, Potosí, Oruro, Cochabamba. Ukhanakat jawillt'at ukhamaraki aka República de Chile, Perú, ukhanakat. Nayra ukhanakat purit'axpay, chas purisipkakipuniw, ¿no? Entonces, ukhama jawillt'at ukhamaraki provincia aka kimsaqallqu municipios de la provincia Pacajes, ¿no? Entonces, ukhanakas jawillt'ata, ukanaka purint'anxa aka frontera tuquta Charaña, ukat Achiri, Berenguela, ukhanakat purint'anipxi, alt'asiri, aljt'asiri. Ukaru jawillt'at, ukhamaraki aka, sañäni aka Calamarca, municipio de Tumarapi, ukhamaraki aka Santiago de Llallagua, Patacamaya, Inquisivi, uksa taqi tuqutpini purint'a jach'a feria anual ukhamaw apas, hermano. Entonces, ukawa nayaxa sista purt'anisipkakim, jawillt'a taqi chuymampiw katuqt'atapxäta aka jach'a feria anual internacional, ukham nayra achachilanakatpacha uka feria utjatäna, jichhakama hasta sarantaskakiwa, jichha mija nayax jutta, yata grananaka waliw, niya mä kimsa Volvoch ukhaw descarga, ukhar wal alt'asxapxi. Ukhamaraki departamento de Cochabamba, ukat hasta hermanos cochabambinos purt'anxapxiw, misk'i hasta aljarxapxiw, jichha mija aljarxapxänwa, ¿no? Topocon, entonces. Jumanakax purint'asinipkakim aka Corocoro, municipio de Comanche, municipio de Charaña, municipio de Calacoto, municipio de Santiago de Callapa, taqpach ukanakat purint'anipxam, alt'asiri, aljt'asiri, taqi kunapuniw uka ferian utji, ¿no? Entonces, hasta isi luratanaka, isi ch'ukutanaka, ukhamaraki manq'a aljañanaka thakirakiw, fricasé de llama, chicharrón de llama, ukanakas thakiraki, taqpacha, kunjamti munapxät, ukanaki hasta alt'aswapxät, aljt'aswapxarakit, ukham sasana jawillt'ata, hermano periodista. Ya, waliki, wank'unaka aljapxarakit ukan, aljapxi, wank'unaka aljapxi, hasta kuna wallpanaka, hasta khuchinaka, taqi kunapini animal tuqut aljaña utji. Ya. Uywanaka, jach'a uywanaka, uka waka mañasunaka sawstatay, aka Viacha, aka El Alto, aka ciudad tuqut, Patacamaya, uksa tuqunakat sawstat, ukax 30 de noviembre, uka uru jach'a feria anual, qarwanak, uywanak aljt'asxa uka uru, ukampi tukt'atawayxani uka feria anual. ¿Kunürus qallantapxta, jilata Santos? Niya amtäwix utjänwa aka 24, 25 qallantañän sasin, ukhamaw markachi autoridadnak jawillt'apxi, aka radion, ukham jawillt'ata, pero purintxapxiw aka niya semana qamarxapxi. Semanati. Semana ya hasta granux purintxi, aljarapxi, wal alt'asxapxi, ¿no? Surkt'añatak cebada, entonces, ukanak, cha basura ya purintxi departamento de Cochabamba, uksat ya misk'in purintxapxi. Cha qharür, jichhür, qharür, purintxipkakiniw, ukham feriax, wali jach'axay apaschix, wali jach'a feriachixay. Armanaka utjit janicha. Armanaka, yukunaka, hasta Palizada, kay Inquisivi puri, kha Sapaki, uksa tuqut purini, ukanakati hasta arma yuk, jichhamar aka tiemponakan hasta, janiki tractorampiki sukatax, pero janikiw askikit, yuntamp sukt'asiñäni, jall ukapiniw aski, ¿no? Ukapiniw, ukat aywisax ukham Pachamamas phiñasikiw, ukhamaw amuyataski de que nayra pachanaka achachilanaksax, armampi, yuntampi sukt'asiñirix, ¿no? Entonces, ukham, hasta mama ilurinakas q'ara kayuki ilt'apxirin, chaq tractorampiki taqatatax ch'uqi papax, ukat aywisax ukat aka Pachamamax phiñasiñ muni, ukhamaki amuyt'ataski. Pero wakisiwa recuperaña, kunatix nayra pachanakax ch'uq satt'asipxayät, jall ukham. Mä coca inalmamampi, hasta mä alcoholampi ch'allijt'asis, respetompi Pachamamaru respet'añaw uka, jall ukhamarjam ukaxa manq'ayasistux, jarphirux, jarphasistux, wakisiw respet'aña aka Pachamamaru. Jichha tiempo janiki ukhamäxiti, tractorkamaki, ciencia avanza pues, sakisisxa, jani ukhamäkarakitix, ¿no? Entonces, yuntamp sukt'asiñän, ukapiniw askiraki, chasna aka Topoc markan ya está ch'uqi alinuqt'ataw ch'uqi papa, ¿no? Entonces, niya apurki ukampi saraptwa, niya ya está apurki, ya está laq'achkatañäni, sas ukhama. Aguacero purt'awakirakiw, ukat ukax ya ch'arant'away, ukat kusaki, jichhax mä lupikipi lupt'arak, ratukirak wañsurak ukhama. Ukhamakiw pachax mäkita, ukat nasista, khä suma Dios awkisar jak'acht'asiñäni, ayunonak lurt'añäni, llumpaq mama aka Pachamamar respetañäni, jall ukampikipiniwa suma saräwix sarani. Jan ukhamäkanix ukham mäkit armamukit ukhamakiw jichha tiemponaka amuyasxa, hermano periodista. Walik sañäni ukhamaxa, khaysa provincia Pacajes tuqin aguacero purxat'atapa, ch'uqisa qhawkat'añän, akaxa jurkat'añän, sistani qhipanakampi. Lurkat'añän sasin. Jichha jach'a qhatu phuqt'askipana, feria anual ukaw phuqt'asiwayan, aka siman tukuyaxa, ukhamax jawillt'awayañän, hermano, may kutimpisa, akax walipiniwa, taqikuna aljañanakaw utjarakini, uksa tuqina, aljasirinakarusa, alasirinakarusa jawillt'awayañäni. Walikiwa, nayax jawillt'awaytwa taqpacha, feriar purt'iri aka hasta jach'a qhatu. Maran may kutikichixay, ukat ukar alt'asirutapxam hasta artículo de la primera necesidad, kunanakas utji, isinakas utji, taqikunapuni utji, hasta refresqueronakas, jawillt'ata ukanakas, akham chha lupi urukunakan, kunakampi hasta chhujt'asiñataki, heladeros, kunakas purt'anipxani. Entonces, taqpach markachirinak mayamp siyaxa jawillt'awaytwa, taqpach taqi chuymamp katuqt'awaytwa. Ukhamarak arunt'awaytwa, hermanos autoridades, mallkus originarios, autoridades políticas, sindicales, mayist'asipxam, organist'asipxam, aka feriax sumakiw apasiñapxani, janiw kuna jan walt'äwi ist'añapäkiti, porque jichha qhip qhipa urunaka maranakan jan walt'äwinakakiw utji, jan wali chuyman jaqinakas purt'anipxakiw, ¿no? Entonces, ukanakas cuidart'asiñaw markachirirus nä sawayt uñaq, uñjt'asipxam, cuidart'asipxam, janikiw jichha tiemponakax askïxiti, entonces jan wali chuyman uka pä kayun achakunakas sarnaqakiriw, ukanakas wal amuykipt'asiñaw, ukham ferianakan jichhax campo tuqunakar usarxi, ukanakas amuykipt'asiña nä sasaw sista, entonces jawillt'awaytwa taqpacha, aljt'asiri, alt'asiri, aka 9 departamento, 20 provincia ukhapacharu, entonces, ukhamaxay purint'anipchix, hasta khaysa Charaño uksanakat isi luratam purint'anisipkakim jilanak kullakanak, granox waljapiniw purint'chas purkakiniwa, entonces, ukanak alt'asir jutapxam, sasaw nä sawayta. Ya, waliki jilata Santos. Kawkhansa apasi aka qhatux yaqhip tuqinakanxa, ya hasta mä jach'a canchona utji, jan ukax pampans, yaqhipanakanxa plaza tuqin apasiraki. A ver, khitinakatix jan uñjapti aka provincia Pacajes, Topoco marka, kawkhansa apasi aka jach'a qhatux ukhamat purt'aniñataki. Aka feria, jach'a feria apasiwa aka marka Topoco ukhana. Topoco jikxatasiwa akata niya 200 kilómetro ukhankiwa. Municipio de Corocoro jutarakiwa carretera a Patacamaya, jay ukha taypinkiwa marka Topoco, ukhar purt'anipxam, entonces. Feriax apasiwa pachpa marka plaza taypin, plazan utji, pä plaza, ¿no? Mä plaza sapaki. Ukaxa khaysa valle tuqut mistaña ch'uxña achunak apsunipxi, verduranak apsunipxi, trueque utjarak ukanxa, kunati Topocon puqki uka juyranakampi, ch'uxña achunakampi turkt'asiña ukham, ukan chhalakipt'asiña ukham, jay ukanakas utjakirak ukham. Taqi phuqhatapin janiw kunas faltkiti, ¿no? Entonces, material de construcción ukas purintaraki, palizada purintaraki, inkisiw tuqut utanak lurt'asiñataki, ukhamarak sapak tuqut purintaraki, yukunak, armanak, unakas, pachpana irnaqapxi, munjamti munkät ukhamay yast lurt'asiwapxätax, armanak, yukunak yast lurt'asiwapxätax, ukhama ukanakas utjakirak ukham, wali phuqhami ukham pinkilliyur sañän, uka balata uksat pura, instrumento de viento sañän, ukanaka hasta purt'apxi tarqueada, zampoñada, moseñada, ukanaka. Jichhax aka Sanandisat qallt'awayxani, moseñada, tarqueada tukt'asiñ. Aguacero, si hasta ukaxay jawst'ataxsinix, ukanakas, pachpana, kunjamti munapkät ukhamay yasta, ukan lurt'apxanix, ukham lurt'arapit sapxätu, ya, uka lurt'awakini ukham. Jay ukhamaw, hermano periodista, entonces, jumanakas jawillt'atata purt'anipxam, khaysaru alt'asiri, uñjt'ana alt'asnapxätawa, alpaca sombreronak, ovejat lurt'at sombreronak, ukhamaw uka sombreronaka khänxa hasta, Jach'a lupix sixay, ukat uka sombreronakampiw protegesiñaxa aka lupita, ¿no? Entonces, ukanak isinakas wayta lurt'ata, chumpaqa alpacata p'it'at chumpanakas tarakum. Ukhamawa, entonces nayax sistwa, jawilla, jawilla taqpacha aka 20 provincia, aka nueve departamento, ukham mara qhatuchxay, mara maykutik, mara awantkiripun alt'asipxarak khaysa Charaña frontera uksat jutirinakax. Jawit'apx hermanos, jawit'atäptaw, khaysa municipio de Charaña, uksat municipio de Santiago de Machaca, uksanakat. Ukhamakiw jila, ukaruw nax purt'anawayta akankasina, y maysa tuqut ukhamarakiw nax purt'anawaytxa arunt'asina, taqpacha hermanos, jilatas, aka marka tupukankiru. Ukarux nax qhanañcht'awaraktwa, aka urunaka nayra pachanakan ukhamaw nar familia taypita ukhama mayni wawaxa poesía ukham saran. Jichhax yaqhaki dueñosiñ munxatayna, yaqhakiw sisxapxi nan wawaxaw sas. Ukanak qhanañcht'iris purt'anawarakta, akar nikharjaw aruskipt'awataxi taqpach autoridades, hermanos periodistas jupanakampi, entonces, uka qhanañcht'ataxi a nivel nacional, entonces, ukax wawaxaw poesíamp sarana, Eugenia Sayri Choque jupampi, entonces, ukanas qhanañcht'iri, ukanas purt'anawakirakta como hermano periodista. Ya, waliki jilata Santos, niyaw qhanañcht'awayxta, uksa tuqitsa, aka jach'a qhatu, ukhamasti jilat kullakanak jumanakaw jawillt'atapta sarant'awayañäni, aka 30 urunakakipan aka noviembre phisqakamaw apasiskani, inas juma jichhaki, hasta verdureras, abarroteras, ukatxa manq'a payanakas, sarant'awayapxäta, alt'asiri, aljt'asirisa jilat kullaka. Waliki, jutawayta, jilata Santos, aqharum purt'anikïtawa. Walikiw, purt'asinkaw, a ver, chakunjama feriax apasiwani, ukanakar qhanañcht'irix purt'aniraki, hermano periodista, entonces, jallallt'ap sumaw nayra saramtasipkaki, aka suma wakichäwinakampi, aymara yapump uywamp qamir, jilanak kullanakanakaru yanapt'asina, aliento churasina, ukhamakiw nanakax qamapta aka provincia Pacaje uksana. Walik hermano Santos, jallallt'atatawa, khunakun purt'asinkakïtawa, qhanañcht'añataki, jawillt'añatakis uka amtanakaxa sarantaski khaysa municipiomana, ukhamax taqinis jawillt'awañän sañän ukhamax. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, jumanakaru jallallt'apsa, Dios pagara. Muchas gracias, hermanos.